Music, baby. Yo, Caesar. Make I hear one. Oh my God, it's Young Smith Beat Monster. Oga boss, every day na akpara. You don carry bread now wey the akara. You dey change all the girls like Ankara. But how far na, my clothes don finish? Ah, bros, you don come? I no even know say you go come this early o. Abeg, make I just finish this man clothes. The man dey around. When I finish, I go cut am. I don cut your clothes finish. See am here, I don cut am. Na me I just sew am. You don cut am finish, na vegetable. Wetin come, who get this one now? Bros, abeg. I dey vex for you. I dey give me this, I dey vex, I fit kill you for here. I dey vex for you. Bros, see, make I finish. I go do your own now. Give me this clothes. I dey talk to you. Bros, this is do your own now. I don cut am already, bros. Make I just finish this one. I dey vex small. But wetin? Abeg, now. I dey vex for you. Abeg, just small time. Abeg, wait for me small. You no go take it. I dey talk you still dey go sit down. Where my clothes? I go put am for gutter now o. Bros, abeg na. I go put am now o. I give you clothes since 3 weeks ago. You never finish am. You tell me say. Bros, see, see, I go finish. When I You go finish wetin? Bros, see, you don't know who get this cloth o. Who get the cloth? See the man wey get the cloth. Who get? Hey! Hey, material, eh, fine. Young man, what are you doing in my clothes? Oga dey put starch o, no. You dey put starch, you throw away my clothes. Oga dey, Oga dey, I help you stretch am. Funke! Are you done with the button? Now cut the thread. Oh my God. Oga Soldier, come please. Let me help me and sew my own too. Okay, thank you very much for watching that Fine Lab Nation Entertainment comedy video. See you on Monday. See you on Friday. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel. Please. Music, baby. Yo, Caesar. Make I hear one. Oh my God, it's Young Smith Beat Monster. Oga boss, every day na akpara. You don carry bread now wey the akara.